Nakoia kaain Kiribati ni kabane i aon Kiribati ao tinanikun Kiribati, ao raou mai abatera aika kam mena naba i aon Kiribati. Kam na bane ni mauri ao man kabwaia n ana tangira te Atua n te ririki ae boou. E koaua ae e aki kona n teitei te tai, ao e aki kona naba n torotoro, bwa e waaki nako n akea ae kona n tautaua ke n tinetineia. Ma ti bane n ataia ae bon ti temanna ae e kona n taua ao ni kamwananga. N oin nanona n akea naba temanna ae kona n tuanga. Ti bane n ataia ao mani kakoaua bwa ti te Atua n ti ngaia, are bon Uean te tai, are bon Taman ara Uea are bungiaki n te Kiritimati. Boni ngaia ae babairei aron taai nako, bwa antai kaain te bong teuana ao antai kaain te bong are imwina ke are imwina. Ngaia are ti neboia ngaira aika ti a warekaki bwa kaain te ririki ae boou 2015. E rabwa ao e na neboaki n aki toki ike e moan te ritata. Ana tangira nakoim ao nakoiu aika a teimatoa boni karika tabekan bwanaara ae abwabwaki n anga te kaitau nakoina. E rabwa Uean te tai are e a tia n roko bwa te merimeri iroun Iesu. E koaua ae rangi n abwabwaki te mwananga i nanoni kawain te ririki ae e a tia n toki ae 2014. Iraman taani mwananga ao iraman taani rianna ake a tia n toki kawaia. Ao iraman naba raom ake ko teimatoa ni waaki ma ngaia ni karokoa te bong aei, 1 n Tianuare, 2015, te ririki ae boou. Ai rabwara ibukin raora n te bong aei. Ao ai rabwara naba ibukiia raora aika tangiraki ake a tia ni weteia bwa a na motirawa i nanon kimwareirein Ueana. E rabwa ibukin te motirawa ae e mimitong, ao e rabwa ibukin te kawai ae boou are ti nang manga tauraoi iai ma ngkami ni waaki i aona. Ti bane n ataia bwa e raroa tokin te kawai bwa e rangi n abwabwaki. Ao bon akea iroura ma ngkami ae kona n taekinna bwa tera ae ti na noria i nukan te kawai, ke tera ae ti na noria i rarikin te kawai, ke i tabona, ke n tokina. Ma ti kona n atai aroia ni kabane ngkana ti katei mwabea ara mwananga ma naanna n ana taeka ake n te Baibara. E taku ana taeka n te boki ae Te Tuakaua, te mwakoro 11, kibu aika 10 nakon 12. Bwa te aba are ko nang rin iai n abanna n te bong aei, tiaki ai aron te aba are Aikubita, ma bon te aba ae tabukibuki ao e maruaroa. E koaua ae a mwaiti baika ana kaoti, ke taian oneaki aika kam na kaitarai ke ni kaitibo ma ngaai. A na mwaiti naba taiani kakaewenako ma taiani mwioko aika raraoi ao aika bubuaka naba, aika a na taningaiko. Ngaia are bon te aba ae e tabukibuki. Ko na tamwarake ao ane ko na ruo rikaaki. Ko na nakonako raoi ao ane ko na manga maran nako, ao tao tera riki. Ma uringa bwa bon te mwananga ae kona n tararuaaki arona ngkana ko mwananga raoi ma onimakinan te Atua. Ane ko na waaki raoi i aoni kawain te ririki 2015 ma te tangiraki ao te wanawana, ngkana ko teimatoa n ongo ao n taua ana taeka. Ti na bon rotaki n te koa. Ti na bon bwatetenako ma te Atua ae Taman ara Uea ae Iesu, e bon aki kona ni koa ao ni bwatetenako. Ao e bon aki kona naba ni koa man arona n tararua, n aron ane e taekinaki n te kibu ae 12 ae kangai taekana: A memena matan Iehova ae Atuam i aona n aki totoki mai moan te ririki ni karokoa tokin te ririki. Kam na kabwaia n te ririki ae boou. Ara bwai ma ngkami te mauri, te raoi ao te tabomoa mairouna ngkana ti aki mwawa ma ngaia.